Go abamenyi bebunke yabo basi anene bali bagutumike para ya igare nyacheki babere bawe sokya na kwemurunganiria ubutayiteka we pare yo erembeke gima kurengana baraboni go bamumochirie omochumbo bo Innocent Obiri askere bagateba bunane rubwente kubaroserie pare yo korende bono ni gabere ga kwerusanania na tabuna pare yo nigebwente korosi wano mo MCA na bono nigo batebire nigo bagochokoro kurubekana ugoika ekerero kyabo kyaberege kwigwekana. Kero Obiri ariko buri kikura totebetiga epare ine erago chakira nyiki nyacheki wono korutwa mwete kikura tanya kororekana tanya koirana omenye gotebanga epare no yo mwemusie yetari yaye ye ne yo Obiri yarenge wono chire ngakopi tanya kororekana nyoro no gocha gotebinga mbia mona sikikura mwangete tanya kororekana pi wona bamura baitu babegeta maguta para batigire kurigiria abantu mutoriro basoire kuminyaka para nga baroseri gwe para embure gotwa ndori koru nyomba amatoke tari gosoka nga kitora aragire gwetanie para aratura mutebinga tobagire kibesa kero muntu momo achigotonda nato yaya agwana iga Obiri muzonde gwatatabye pare ne ya MCA ingi gwakanya korore iranye yo MCA kabere iwo toroje ndumuna basanza ndobwati muntu torabeke nyaye no muntu ngatu abeka tugatiga masige tugatiga ogetaulio iwo tegete togende toligere bwana. Sasa tunangoja tunaanza kuambiwa ate parapara hii hakuna kwa mavu. Na hii parapara ilianzia mwaka 1963. Iyo plani ilikuwa 1963 mpaka sasa hii. Obura alikuwa, Manoti alikuwa, Obiri alikuwa, ilichukuliwa wapi? After the extensive consultations among all the residents of the Igare Nyacheki Road, we have resolved that number one, all monthly demonstrations until Honorable Obiri comes to the ground to meet the affected